Малик, мин башҡорт. Малик, был нимә? Был йогурт. Ә был нимә, Малик? Был печенье. Малик, йогурт эс. Рәхмәт. Эс. Мә һиңә йогурт эс. Йогурт тәмлеме? Йогурт тәмлеме? Ну, повторяй. Йогурт Тәмле. тәмле. Малик, печенье аша. Аша. Аша это ешь. Бери печенье, аша, Малик, печенье аша. Печенье тәмлеме, Малик? О чем я спрашиваю? Тәмлеме? Вкусно ли? Вкусно ли? Нет, ты говоришь тәмле. Тәмле. Печенье тәмле. Я знаю еще башкирские слова. Ку, ку, тана, ку, танау, бас. Молодец, Малик. Әйҙә шиғыр ятлайыҡ. Бына танауым. Бына танау. Был минең ҡашым. Был минең ҡашым. Күҙем. Күҙем. Ҡолағым. Ҡолағым. Ә бына башым. Ә бына башым. Молодец, әйҙә тағын берҙе. Бына танауым. Бына танау. Был минең ҡашым. Был минең ҡашым. Күҙем. Күҙем. Ҡолағым. Ҡолағым. Ә бына башым. Ә бына башым. Әйҙә бергә. Был бына та Бына танау. Танауым. Был минең ҡашым. Күҙем. Күҙем. Ҡолағым. Ҡолағым. Ә бына Ә бына ба башым. Молодец, афарин.